Pamiarsa, manutin pawarah saking pemerintah, mangda krama nenten mapupul, janten ngawinang pamargin pangubaktian pakeling Paskah warsane mangkin, kamargiang antuk live streaming sajeroning nambakin panglimbak COVID-19. Silih tunggil prajuru ring rumah tangga Gereja Santo Yosep sane magenah ring Jalan Kepundung, Denpasar, Sugeng Winarto maosang, pangubaktian antuk live streaming kamiletin olih kirang langkung selae diri, luire Romo, petugas liturgi, kur miwah petugas live streaming. Sasampun pangubaktian live streaming kapuputang, raris indik hasil live streaming inucap kaunggah ring YouTube. Raris para pengurus gereja pacang wedarang link live streaming pangubaktian Paskah majeng samian jemaat sane ngawinang para jemaat janten sida ngamargiang Paskah anutin live streaming punika. Sugeng Winarto mapangapti majeng jemaat mangda sida ngaksamayang kawentenan sakadi mangkin, santukan paiketan gereja nganutin pawarah saking pamrintah mangda krama nenten mapupul, sangkaning malarapan parikrama inucap ngawinang dangan pisan keni pinyungkan COVID-19. Ibadahnya kita di Santo Yosep ini, kita menggunakan live streaming setiap, mulai dari Minggu Palma, Kamis Putih kemarin. Hari ini, pagi ini kita ada Jalan Salib, dan nanti sore jam 3 kita ada live streaming untuk Jumat Sucinya. Besok Misa Vigili, nah, sekitar jam 7 malam, lalu Minggu Paskahnya jam 8.30 pagi. Oh, berarti dilakukan live streaming, Pak, ya? Semua kita lakukan secara live streaming. Jadi, umat diharapkan tinggal di rumah menyaksikan yang sudah kita live-kan. Panegara Indonesia durung kapastikayang sida bebas saking gering COVID-19. Punika ngawinang paiketan gereja sampun ngwedarang pawarah majeng jemaat antuk nglaksanayang pangubaktian live streaming antuk galah sane durung kajantenang. Gung Krisna, Bali TV.